Hi, my name is Tina, aka Morgane Fay, and I'm living in Japan. I'm from Germany, East Germany. Yeah, I'm working in Japan, and I'm also doing a little bit YouTube, so if you're interested. Hello, I'm Ellie, and I'm from Germany, and I've been living in Japan for about 8 or 9 years now. And I'm working here and married to a Japanese. Oh, okay. So you guys don't have experience to come to this kind of restaurants, like eat sushi with your hands? I've been to like cheaper sushi places, like the conveyor belt. It's a tofu, but with the some corns. Ah, okay. Yeah. And a little bit deep fried, just the outside. It's good, right? So what's your favorite Japanese food? I don't know if it's really Japanese, but I like takora is a lot. Takora is from Okinawa. Oh, okay. I like sushi quite a lot, but I also like katsudon. It's like tonkatsu, very similar to shinso. I think so. Basically the concept is the same, right? Pork deep fried. But sauce is different. Tonkatsu sauce. And I also like the simple Japanese, like miso soup and just rice with pickles and something like this. Yeah. Do you cook or sometimes? A little bit. And we both work, so. Ah, okay. My husband does a lot of cooking. That's a good husband. Yeah. Or Uber Eats. Uber Eats is available in Tokyo right now. Just not in the area that I live. So Eddie, you have been here for 9 years almost? I think this in summer it was 9 years almost. Wow. Yeah. Do you miss Germany sometimes? Why you go back? I go back like once a year over Christmas most of the time. Yeah, I miss German food sometimes, like bread, especially because bread is quite different in Germany. Yeah, I heard that the German bakery is pretty good. And yeah, of course, like meeting my family and friends in Germany, because I can only see them like once a year. So. How about Tina? How long have you been here? All in all, 6 years. 6 years. Around that, I don't really count because I came and went back and came again. I see. So you are also married or? No. So you have a work here in Tokyo? Yeah, I have a very good workplace. May I ask what kind of job? You don't have to be specific, but just like... It's like office, an office job. Office job. Writing emails and letters. Not too difficult. So I can use Japanese and English 50-50. Okay. So the company is more like foreign company. No, it's a Japanese. Oh, it's a Japanese. Okay. If it's sushi, you can eat it with your hand. Yeah. But it's already got soy sauce. Yes. Right? So you don't have to put in soy sauce. I need to take some pictures so that my husband gets like really jealous. Yeah, make him jealous. Yummy. Definitely different to what you can eat at those get at those cheap sushi places. Why? Good. So which part of Germany are you from? Eastern Germany, Saxony in Eastern Germany. How about you? Nearly the same. Germany is 16 areas. Like, okay. Shoe. Oh, shoe, yeah. Yeah. So Amadai. Tailed fish. That one you just ate has like a lime, so it's really fruity. Yeah, what? Shimaji. Yes, horse mackerel, but kind of different. Okay, cool. You can also talk in Japanese if you want some. I don't know if you have to make like subtitles. Nihongo ni kirikai mashou ka. Minna mo are nōryoku shike NH motte. うん、1級持ってるの、うん、すごくない？1級はドイツでも日本語は勉強したの？この日本に来る前、私は16歳ぐらいで初めて、その趣味感覚 でその後大学、ドイツの大学で、そうなんだね、勉強して1年間名古屋へ留学して、でその後ワーホリで来て、でそれからずっと日本に留学して、あ、これってマグロ、マグロ、これなんかすげえ美味しそうな
色が濃いよね。赤い。うん。うん、芸能人とかなんか有名な店に行く番組ってよくあるんですよね。うん、みんな食べるときにそこにオーバーリアクションする。ああ、美味しい。確かに初めて日本に来て日本食食べると全然違うから、でもう2人とも日本に長いからさ、そんなにオーバーリアクションすることないと思うけど、中トロ、中トロです、まあ、マグロも好きだけど、うん、中トロと大トロ、そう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 、それも好き。2人とも何、あのドイツで知り合ったの、それとも日本に来て知り合ったの。日本に来て、なんかある日なんかそのティナの YouTube 見て、うん、でなんか YouTube で英語で喋ってるけど同じドイツ人だから、そのアクセントで多分ドイツ人だろうっていうちょっとメッセージしてみて、でちょっとメールしたりとかして、うん、で会ったりしてみたいな、うん、たまにはドイツ語喋れるとなんかやっぱドイツ語でしか言えない冗談とか、日本語でなんかすごく便利な言葉があったりとかするんですけど、うん、例えばなんかその日本語のお疲れ様ですっていうのが非常に便利な、うん、挨拶にもなるし、うん、その別れる時の言葉にもなるし確かに仕事の時は特にそうだよね。そうティナはもうずっと日本にいるの、それともまた帰ろうと思ってる。今日本にいるのはなんか仕事があるから、あとは友達もいますから、うん、旅行としてはいろんな国に行ってみたいと思いますけど、うんうん、どっちに帰りたいっていうのはあまり、まあ、日本は住みやすいと思うけど、でもここちょっとなんか違うなとか、うんうん、こういうとこ嫌だなとかっていうのがある。部屋が狭いっていうか、部屋狭い家賃の割には。風呂場に暖房がないっていう、はい、ああ、ドイツ大体風呂場に暖房があって、冬あのなんかお風呂上がりもなんか寒くないけど、うん、日本だとやっぱね、うん、そうだね。なんで日本に来ようと思ったの？日本語は勉強したのは分かるけど、何かがきっかけで日本語を勉強し始めたと思うんだけど、まあアニメとか漫画とか。ファイナルファンタジーの映画を見たから。あ、そうなんだ。どっち？ん？あの映画2つあるじゃん、ファイナルファンタジー。あ、3つ。3つあるの？その最初、あの、セブンの。あ、アドベントシール。はい。分かんないけど、俺がついていけない。でやっぱやっとあれリメイクのリリースが決まった。あ、そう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 ですね、うん。だから来年3月、ね、3でまたポストンすんじゃない。なんかそんな気がする。4年ぐらい前からリメイクがありをしてて、もっとそうそう、なんか好きなゲームある。私もファイナルファンタジーとポケモン、ニンテンド系基本的に。ポケモンのエクスパート。あ、そうなの。どういうこと？そのポケモン系のイベントはよく行くんだよ。何があるの？ポケモンのイベントって。大体なんかそのゲームするの？ポケモンセンターでピカチュウの衣装着た人が出てきてなんか踊ったりする。うん、で年に1回あの横浜でピカチュウ大量発生中っていうのがあって、そこでなんかもうちょっとなんかライトショーがついたりダンサーがいたりとか、ちょっとそのピカチュウのダンスショー。あ、光ってる。日本に来た理由は、まあ、ゲームをきっかけで好きになって、まあ、アニメ漫画も、アニメ漫画最近はあんまり見たり読んだりしないけど、ドラゴンボールになるとセーラームーンセーラームーンが嫌いだった。セーラームーンがさ戦ってで負けそうになった時にタクシーとカメが来てたけど、なんか女性が自分でなんか戦えないみたいな、一人で倒せないっていうそういうイメージが。なるほどね。これはアジです。インターネットでどこかでちょっと見ましたけど、これ普通の刺身、うん、お好み焼きの上に乗ってるフレークみたいなやつ、それのさ、かつお節、これって昆布、これ多分昆布だね。最初に食べた時、ちょっと苦かった、うんうんうん、こっちは苦くない。あ、ドイツのなんか観光地とかおすすめできる観光地とかある？名前なんだっけ？シティの名前。シティじゃなくて、シティ
2000年しか住んでない2000年しか住んでない村です。村、はい、ビレッジ。町はドレスデンっていう。あ、ドレスデン。あ、ツインガー宮殿。ツインガー宮殿、それは結構有名な観光地。お城もあって、あとオペラハウスも有名な。オペラハウスがあって、古い系のドイツの建物が好きな人が楽しめる。人気のあるのはノイシュワンシュタイン。あ、聞いたことある。ノイシュワンシュタイン。後ろだよね。行ったことがないですけど、すごい人気が。行ったことない。あ、私もないけど、やっぱ日本人はなんかすごい好きらしい。あれってディズニー映画のシンデレラ、あ、シンデレラ城のモデルになったお城だっけ。あ、そう、聞いたことあるなって。なんかちょっとタピオカに近いかな。つぶつぶがね。ドイツではタピオカは流行ってないの。昔流行ってた。そうそう、数年前。10年前とか。10年前とか。そうそうそう。いきなりなんかブームが消えて、その後フローゼンヨーグルトとか流行ってた。だから日本もいつかフローゼンヨーグルト出てくるのか。フローゼンヨーグルトって何ですか？なんかヨーグルトアイスみたいなやつ。で、いろんなトッピングができる。これはめっちゃ。何が入ってる？今、かんぴょうです。このキュウリが入ってる巻物って、カッパ寿司って、なんでカッパ寿司っていうのかって、ずっと前から聞いて。カッパが好きだから、カッパ巻きっていうのかなって。あ、カッパはキュウリが好き。わかんない、そういうんじゃないかなと思ったんだけど。あ、やっぱそうだね。美味しかった、美味しかった。とても美味しかった。あまりこういう高い店行かないから、いつもと全然違う感じに。高級のお店だったから、そんなにたくさん出ないと思いましたけど、結構出たよね。そうたくさん食べられました、うん、美味しかったです、本当に、うん、サービスがとても良くて、うん、雰囲気もね、もうすごく静かですね。そうだね、静かだったね、うん、確かに。なんか喋っていいかみたいな感じです。魚の種類ちょっと勉強できました。何が一番美味しかった？中トロ。中トロ、アナゴ。アナゴ、あ、アナゴ、アナゴ、はい、確かアナゴ、アナゴ美味しかったね。ありがとう。こちらこそ、ありがとうございます。バイバイ。